Paunak a lian 2. Pilna zonna hanga phattuamna. Ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh kei in. Pilna thute limtakin ngai inla, na theihtel zawh nadingin hanciam in. Thu theih nading hanciam takpi inla, thu muh nading hahkat takpi in. Ngun ahih kei leh a kisel sum manpha zon bangin hahkatin pilna zong in. Tua hileh Topa zahtakna thu na thei dinga, Pasian na theitel ding hi. Bang hang hiam cihleh pilna a piapa pen Topa hi a, amah pen pilna le siamna a hilhpa ahi hi. Pasian in thuman mite pilna guana, midikte a hu hi. Amah in thutang mite cinga, amah a itte a kem hi. Tua hileh thuman le thutang a hoih le a kilawm na thei ding hi. Tua ciangin mipil na suak dinga, na pilna hangin nuam na sa ding hi. Na thu ngaihsut theihna le na thutelna in nangmah hong hu in, a sia in na gamtat khak ding hong kem dinga, kampauna tawh buaina a piangsak thei mi nuntakna manin a nungta lo. Mawhna khuamial sungah a gamta, a sia in gamtat ding nuam a sa, a sia a gamtatna ah a lungkim mahmah. Mi lungsim kawi, muan theih loh ding mite panin nang hong kem ding hi. A pasal tungah citak loin, a pasal a nusia, Pasian mai-ah a kiciamna a mangngilh, kamkhum mahmah tawh nangmah zol ding a hanciam numei paktatte panin hong cing ding hi. Tua nu innah pai lecin sihna lampi a zui na hi a, misite gam a zuan na hi hi. Tua bang numei tawh mawhna a bawl mite in nuntak nuam nei kik ngei lo uh hi. Tua ahih manin mihoihte gamtat bangin na gamta dinga, thuman mite gamtatna na zui ding hi. Bang hang hiam cihleh mi thuman, mi ginate hih i leitungah tengin om ding uh a, ahi zongin Pasian in leitung panin migilote lawnkhia in, singkung zungbawh bangin mawhneite botkhia ding hi.